Tutau el eko er kau e Mister Salvador Tellames, Leilani Reklai, me a rechad er a media el ngar tiang. It was a good early wet morning this el tutau. Well, for all of us el milsuar er sel klou el chull er a tutau, me a tutau, and I think it's a great blessing el mei er a beluu er a Belau. Soad el omuchel el oldanges e feel grateful el kirel tia el kmal dousbech er ngii el chull. The word we're getting, se ng kmal klou a impact er ngii el mo er a supply er a ralm er a Ngeruluobel, Irrai, a Ngerikiil. So that's good news. On the other hand, Salvador, we understand e ng ua tia er a Babeldaob, ua Ngaraard, me a Ngerchelong a kuk dimlak a kmal chull el ruebet el mo er ngii. So I believe ng kede continue el exercise a ungil el usbechel a ralm, conservation, definitely, all over Palau. E continue el oureng el uasei aika el bebil er a beluu el olengesonges a lmir a kuk mo sebechir el receive a adequate supply er a chull er aika el merael mei el klebesei. Di me kumtechei er kid el rokui e dousus er a rechad er a Belau, a rubekul Belau, me a remechesil Belau, a redelal Belau, a rokui el chad er a Belau el ngar er a chelsel me a ikrel Belau. Uchei er a debsa tia el Minister Roberts me le update er kid e kede, ak di ouchais el uasei ak, kede mla ngmai a tekoi er a rumtechei er kid er a Olbiil er a Kelulau el mla oterkeklii sei kid el okedei el kebesengil el ongeua el buil, April 30, el ngii a mo sebeched el mo deliver sel State of the Republic Address er kid er a Olbiil er a Kelulau. The way things are going, and we should be finished er a betok el random testings, definitely uchei er a April 30. Me a lolemolem el close a border er kid, e le lak a beluu el assured a rebek el chad el uasei ng diak a COVID cases er a chelsel a beluu, e ng sebeched el kudmeklii a kuk appropriate el seked el mo er a Olbiil er a Kelulau, e kudmeklii tia el ta er a ngerachel er a kabelment er kid. Di dirrek el soad el di kauklatk er a next day er a after er a April 30 e ng May 1st el ngii a constitutional amendment election. Me ng kede dirrek el continue el omengelech e olengit e orrimel e encourage er a rebek el chad er a Belau el uasei please e de bo er a polls. Lolemolem el dirrek el uaisei situation er a beluad el diak a case er a COVID, and then there's no reason why e ng kede di ngar er a blid e diak dekedmeklii a responsibility er kid el mo kudmeklii tia el ungil tekoi el kirel a uchetemel a llach er kid. Me aki mla cheldecheduch el bek el chad el uasei a kuk kabelment a sei kid el okedei el kot el kebesengil a buil e ng mo sebeched el mesterir a administrative a rokui el employee er a kabelment. Bo lsebechir el dirrek el mo er a ikel polling places el sengkio er tia el constitutional amendments. A uriul e kede mo olengit er a Minister er a Education me ng as chairman er sei kid el task force a osisechakl me ng sebeched el share a bebil er a kora information el obengkel. E dirrek el according to ta er a ungil news, e sel ngar er ngii a chull e ng diak a seseb, me ng sei a blechoel di de klekar er ngii, le ng kmal mo dry a beluu. E me ng mo er ngii a techall er a seseb, e chelecha el kora klou a chull me a ngerang, dirrek el kmal help. Kede mereng a sulir a rebek el chad el kirel a melemolem el absorb e prevent a forest fires. Community er chelechang a kmal meses el patrol. Kurrenges a report er aika el beluu, a rechad a klekar el diak el sorir a omeleseb er a rekebelurir, me te dirrek el help el mengkar aika el belurir. So altogether, it's a total community spirit el dosaod er ngii el kirel a betok el tekoi. But maybe before going further, e de sa techall a Minister Roberts me kuk lebeskid a updated status er a rokui el tekoi. Mesaul e President, el lmuut el kmal ungil tutau me a rechad er a Belau el rokui, tutau Salvador, kau me a Leilani. Brief update er a Guam, te mirruul a 11 test er elii, e all negative, me ng di remain 136, me a ikel six deaths. Plan er tir el duruklii el mei a uasei starting er a next week, e tir a mo meruul a mass testing, el try el cover er a beluu. Saipan a dirrek el remain a case er tir el dirk 14, me a two deaths, e te dirrek el meruul a plans er tir el mo meruul a mass testing. Dimlak a additional test er a elii, te concentrate er a ikel field hospital er tir er chelechang, e merekong e mo meruul a mass testing next week. Aikei kid a kuk chais er a ikel beluu. Worldwide e domes er ngii e ng dirk telkib el mlemiakl, kora telkib el slow down, ng di still, ng dirk mera el mo er bab, 2.47 million er chelechang, worldwide. E di sel mla mad a almost 169, almost 170,000. Me ng ngar er ngii a telkib el slow down, yet e ng dirk mlemiakl. Me kede remain el omes aikei kid el trend, e me klaureled. Me Leilani, ke ouchais sel kuk status er a tia el chais er a Taiwan el mla er ngii er elii, e ngar er ngii a kora beches el developments, e a sei kid er elii a uluuchais el lmuut el mle test er tirke el rokui el 744 el mla er tiang, e ikel teruich el diall, e 24 er tir a mle positive el ngar er sel one el diall. Me ng mla er ngii a kora question el uasei te ngiluu tiang er a ker Taiwan, a dang te ngiluu er tiang. Ng di since yesterday, and they did further testing. Te mlo test a antibodies, antibody test er a chad el, se el test er a chad el mo negative, ng di lsekum ng ngar er ngii a antibody er a bedengel, belkul a uasei ng sebechel el me smecher e ng mo ungil. E aikei kid el antibody test el riruul er a teim el chad el mle suggest el mo mla er ngii a kora symptoms er tir er a early March, se er a tuobed er a Taiwan, tirke el tilobed er a Taiwan er a February 22. Based a ikel antibody studies el mla er ngii a positive el antibody, e ng belkul a uasei, te kora omes er ngii a uasei suggest el uasei ng mla er ngii a chad el mle smecher e ngilasech er a diall. E a uleba er a Taiwan el mei, e somehow it was contained, e ng di dimlak a chad el kmal symptomatic. E mei me sei kid a lorael e ng end up el ngar er ngii a sei kid el cluster er a diall. Me ng so far e ng diak a, ng kora diak a reported case me a chad el ngar er ngii a symptoms er ngii er a Belau since they came and left, and it's already over one month. Me kede omdasu el mo sei kid a, maybe that's what happened. Me ng klou el rengud e omes a situation er kid, ng di it's already far out, you know, one month without anybody el ngar er ngii a symptoms er ngii, e ng kirel telkib el klou el rengud. Ng di at the same time, e a government er a Taiwan a milekoi el mei, Ministry of Health er a Taiwan a milekoi el mei el uasei tirke el mle close contacts er tirke el mla diall a sorir el test er tir. Me ng first liners el mo er a test er tirke el mle close contact er a diall a embassy er a Taiwan, including ambassador, tirke el chad er a Taiwan mission, tirke el ngar er ngii a bebil selected el chad er a Taiwan me close associate, me ng ngar er ngii a 26 er tir el di mo er a test. Ng di, as far as I know, ng diak a chimo er tir el ngar er ngii a symptoms er ngii, ng di te di mo er a confirmatory test. E starting today, el ang me a klukuk me a Friday, e kede meruul a 46 random testing a day. Me ng sei kid a teletelel a ureor. E Salvador, ng diak kudengei el mo kede mo er a hospital, e ng di ikel bek el chesimer el mo soiseb, a ngar er ngii a nurse me a chad el ngar er ngii e melai a temperature er a rechad before they go in. Me ng sei mla mo 2 weeks el lorael el ureor, every time el tirke el mo er a hospital a screen. Me elii 24 hours, e ng ngar er ngii a 171 a chad el mo er a hospital, and every single one are screened. Me sei tirke el mo er a ureor, me a temel odingel, me a mo er a dialysis, me ng diak di le ngii di el chad el mo tmuu, te screen a lak a chelsengum, me ng diak bo msiseb. Ng di tirke el chad el sils e tuobed, like 171, ng di te kmal screen a rechad el rokui, make sure ng diak a, e a last 24 hours, ng di ngak a smecher a threat el report el mei er a ureor. Ng ngar er ngii tirke el kuk di mei er a osong, me a mei er a dressing, me a mei er a, bai betok a mei refill a kerrir. Ng di so far e ng ua diak a kmal smecher el me soiseb. Me President e bo dirrek el update er a elii, e ng mla er ngii a handover ceremony er a Taiwan, Shin Kong, me a Rotary Club. E Minister Meruk, ng mesaul a Rotary Club er a Belau, ng mla er ngii a donation er tir, tirke el kuk counterpart er tir er a Taiwan, Rotary Club er a Taiwan a mle donate a klekedall el worth around $25,000 el mle bek el bedengel a klekedall el mo olengeseu er a tia kid el COVID-19 efforts. Hospital er a Shin Kong, me sel Mackay Hospital, tirke el mla er ngii a donation er tir el test kits, me a control kits, me a ikei kid el kuk mo help er a testing, dirrek el mle er a elii. As well as a government er a Taiwan a dirrek el mle donate a lmuut el five ventilators, ng di ikel mlo meklou me ng diak el ngasech a skoki me ng ngar er a diall el mei, me a 20,000 el mask. Me ng mereng a sulir a tirke el partners er a ulemolem el klaingeseu. A Rotary Club a dirrek el 2 weeks ago te mle donate a $4,000, kuk mla er tia el local branch, dirrek el di mle help er tia kid el COVID effort, me aikei ngar er a chelsel a donation fund er a hospital, e aikei a dirrek el ousbech el supplement aika kid el ureor. Me ng kmal mereng a sulir a tirka kid. E one more information el kired el subedii a meketekl me a RWA President a klukuk, e ng ngar er ngii se kid el one el skoki el oltak aika kid el klekedall el mei. El donation el klalo el mo support tia el COVID-19 efforts. E otherwise, me tiang, through donation a investors el ngar er a beluu er a Belau, a Sina el investors el ngar er a beluu er a Belau, e through er a efforts er a Speaker me a Senate President, e kuk ngar er ngii a klakedengei er tir, e se er a dolengit a ngeso er a early on, 2 months ago, e ikel list el bla submit el olengit a ngeso el kirel a COVID-19 el mera ikel bek el beluu, dirrek el mle submit a osisiu el list el through a Speaker me a Council el kuk mle sorir el osiik a other avenues el olengeseu er kid. E through tia kid el private company el ngar er a Belau el Horizons Group, e te mle donate a 1.1 million el worth of equipment. Aika kid el PCR machine, me a ikel rokui el klekedellel, me a test kits, 5,000 test kits, me a kmal betok el aika kid el PPE, kmeed a 100,000 el mask, me a aika kid el gowns, me a face shields, me a five el ventilators, me a lmuut el five el ikel monitors me a ICU. Tiang a whole line of products el dirrek el mei ng help er kid el additional supplies me a material. Me ng through sei kid el effort a ki mle mengedecheduch er a NEC er a elii, e meketeklii el uasei tirkang a chad el ngar er a Belau el investors, e kuk sorir el olengeseu, me kede accept a donation er tir. E a skoki el mei er a klukuk, e tia sel Lanmei Airline, el regularly ng fly er a Macau el mei, ng di kede mle stop er tiang er a early, sometime in February, I think. E kid a mle stop er a skoki me ng diak el mei, ng di sei kid el airline, el Airbus A320, a tuobed er a Cambodia er a klukuk, e merekong e di mei el deliver a ikel klalo, 1 hour on the ground, e merael, ng diak a mekmered, me a tirke el crew er a skoki, di ngar er a skoki, e lmuut el merael. Ng kmal strict a instructions er tir, ng di ikel klalo a mekmered er a klukuk, e aki mo store er a, ngar er ngii a basio er a airport el mo er a storage for several days. E merekong a rechad er a DEH a di mong e decontaminate, e make sure ng safe, e merekong e kede mo evaluate, e kede mes el ngar er ngii a ikel kuk sebeched el ousbech, kede ousbech, a kuk ngar er ngii a diak el sebeched el ousbech, kede kuk mei. Ng di most likely, ng ikel product el bla kumes a teletelel a ungil klalo. E a rechad el invest er a Belau a ngar er ngii a interest er tir el olengeseu, me ng, I'm sure te osiik a ungil klekedall el olengeseu er kid. Me ng mesaul a tirka kid el private investors, e mesaul a kede mereng a sulel a effort er a Speaker me a Senate President el kuk sebechir el ngosukid er sei kid me ng sel de ngar er a tekoi er a ringel a chelebuul e ng kired el welcome a rokui el teletelel a ngeso, e mei, e merekong e mes a ikel sebeched el ousbech, e mereng a sulir a rechad. Sei kid a ua teletelel sel skoki er a klukuk me Ng di kid a president a ngar er ngii a kuk mo el ker e, sel answer. Uchei er a debestelir a techall a rebek el chad el mlo ker a ker e, Minister, maybe kede ngar er a ongeim el sils er a quarantine el chedad el mla er a Comelmic, please e di update a situation er a. Oi, el mla obes er tir el tekoi a kmal diak longerodech. E a tutau a report el mei a uase tekoi a kmal di ungil besrir, a di mle tekiu el mondai a tirkang a lekerir er a kelir. E a Red Cross a olab a kelir el mo, me ng mla er ngii a tekiu el mondai el mei el ngar er ngii a tir el menga spam, me a kuk ngar er ngii a sorir el menga telkib el betok el beras, me ng di mekekerei el mondai, di so far e ng kuk kmal ungil a situation er tir. Okay. Ka me dolengit a media me ng. Te kuk di simple question el kora Minister. Ng te ngera meruul aika el kelir tirka el ngar er a quarantine? Chelechang a Red Cross a oungerachel, me te ng kirel ngar er ngii a ikakid el specific diet, e tirke el mle smecher. E me ng ngar er ngii a kuk diet el oltirakl, e ng di te cater, me ng ngar er ngii tia el kuk uldasu el uase chelecha el ngar er ngii a chelebuul er a beluu, e betok el kombalii a diak a urerir, e te meriid er a service er aika el restaurant, me ng everybody gets a fair share. Sulang a Minister Roberts, te ngar er ngii a rechad el kora oker el kmo tirke el oureor el kiasel er aika el stoang, especially ua shopping center me a Surangel, me aike el bebil er a kombalii el tir a kora mlo er ngii a close contact er tir el obengterir tirke el cadets. Yes. Ng sebechir el dirrek el mo kora volunteer er a testing me a lechub e ng ngar er ngii a kora random testing el melasem a hospital el osiik er tir. Sei kmal ungil ker, e sure enough ng ngar er ngii. Te mo tirke kid er chelechang a mo er a, te mo er a test. Tirke kid el ngar er a front lines, tirke, ki consider tirke kid el ngar er a front lines a stoang el, you know, the also frontliners, me te dirrek el mo er a line up e mo er a test. E kot el ungil a rengud me sel obo er aika el stoang er a West er chelechang me a dirkak bo Surangel el Eileen di, me a bank er a Hawaii, e omes aike el glass el bla rubel. Man, you know, it's a very, very good. E kede kora, me at first, kede kora mle, kede kora, actually, maybe we should have been doing this all along. Kora kmal ungil safety measure. E kede melemolem el ousbech aikang, even mo merek tiang, e ng protect er kid er a betok el bedengel a rakt me ng kmal ungil, kmal ungil, but definitely, kede mo test er tir el rokui. E in fact, el a sei ikel talk show er a hospital, ngar er ngii er a Monday, Wednesday, Friday, a lak el uluid e ng Wednesday, e te kuk invite er aike kid el public el meklou el public establishment, stoang er a Surangel me a Ben Franklin me a bebil er a stoang, tirke el kuk owners er tir el me tuobed er a talk show, e kuk mo concerns er tir me a rechad er a, tirke kid el chad er a EOC me a public health a kuk ngar er ngii a techellir el respond, e kid el kora kerrir. Sulang Minister, te kora mla melekoi el mei me ng kora kmal betok aika el ngeso er a mask me a ventilators el mla mo er ngii er a Belau, oleko el sebechem e ng kora di melemolem el omdasu er a techellel sel open aika el park, me bo lsebechir a rechad el kuk diak a techellir el mo er a rua chelebacheb el mo spend a taem el obengterir a rengelekir er aika el park. Me ng kmal ungil, telkib el omdasu ng locha diak sal lomolem aike el, kede milekoi me kede lomolem a 500 el test, e mo open er a beluu. Ng di ng kired el omes er a trend, a lsekum kede lmuut el remuul a additional, e kora di ungil a rokui e kid tia el omes er a beluu er a elakl. E ng mla mo kired el slowly, you know, relax a bebil er aika kid el, especially tia el track and field, aika kid el bebil er a park, a rua Renrak me a Long Island, ikel kmal kora ngar er ngii a usbechel families me a rechad. Daycare centers. Oh, me, oi, me aika el rua daycare centers el kmal lousbech. E ng mla mo kired el slowly relax e open el mo er a public, me ng kuk mo kora start to resume a normal activities, ng klou a ultutelel. Me ng tia kid el, you know, over the, aika el weekend, e ng dirrek el ngar er ngii aika el restrictions er a Koror State er aika el chelebacheb, ng di sel domes e a rechad a osiik er sei kid el tuobed, relieve their stress, me aika el chelebacheb a di meseked. So, which is a very good to see, le ng aika el kede oltirakl a protocols, oltirakl aika kid el advice er a CDC me a rokui, ng di kede omes er a teletelel a Sel blo a, e aki tia el so far e ng dirkak a identified el positive, e aki tia el meruul a testing. Sel confidence level a kirel slowly rise. And as the confidence level rise, e ng kired el kuk mo er ngii a confidence level er kid er aika kid el public activities, e kid el open up. Sulang Minister Roberts. Diak, sei kid a point, kemiu el chad er a media el dekaingeseu el melalem er ngii er a rengrir a rechad. Kede bai melechesuar er chelechang a ngeltengeted el mekesai el chad, e ileakl el mekekerei el beluu. Me ng as long e ng diak a case er a COVID el me soiseb, me a lechub e kede identify er ngii, e ng a klengar er kid a kuk sebechel el elevate er ngii el mo, kede kuk omakes el bedul uchei er a bebil er a tekoi me ng sei kid el confidence e sei a bai klou a ultutelel. E a confidence a di sebechel el mei a lsekum kede conduct as much testing as possible. E dirrek el continue el exercise aika kid el responsible border closures me a preventive measures er a chelsel a beluu. Di a tia el mo mes a timing er a Sora e Salvador a me a 30 el after a bla le conduct a betok el random testing. E a schedule er a old age, a sils old age a mei er a May 5th. Ng soad el ngar er ngii a celebration er a sils a remechuodel, le ng diak a COVID case er a. Soad a lebo er ngii a graduation er a rengeleked er a May 15 el mong, aike el lebo er ngii a graduation, me a olechotel a graduation, le ng diak a COVID case. Me ng ngar er ngii aike el dongetmokl er kid el menglou a rengud el mo sebeched el meruul, le kede ngeltengat el mekekerei a ileakl e me ng diak a ngera el mei er a. Di om ngar er a chelsel a New York, California, ng kuk ta er a tekoi el diak el sebechem el meruul a ua ika el sebeched el meruul er a chelsel Belau. So, definitely ng kora blessing el kede mekesai e mekekerei, e me ng sebeched el kuk remuul a klengar er kid el mo telkib el kede kerekikl, le ng di ngar er ngii a tekoi el beluu el dolengetmokl er a bek el taem. Okay? Diak a medebsa tia el Minister Finance, me kuk dirrek el update er kid a ikel ureor el kirel a ukeruul er a kerruul. Saul e President, me tutau el eko er kau e Salvador me a Lei me tirke el orrenges er tia el press conference. President, me di knguu tia el techall e kureng a sulir a rechad er a Olbiil, especially a House me a Senate el mlo sebechir el pass er sel Borrowing Act el meskid a klisiich me kede mo osiik a udoud er a, me te mle pass er ngii er a elii, me a House a dirrek el mle pass er ngii, me ng sei kid el bo le transmit er ngii el mer kid er chelecha el sils. Dirrek el kureng a sulir a rechad er a House e President el mlo sebechir el ousession er a elii el nguu sel COVID relief funding el omekedong el kmo ng cross, el mlo sebechir el nguu er a third reading el session er a elii, e orrekedii a klok el mo midnight el lmuut el ousession e nguu. Me te mla approve er ngii me ng mlo er a Senate me te mla nguu er a first reading. Me chelecha el sils er a ngar er a ta klok a kmo er a hearing el obengterir a rechad er a Senate me ng hopefully ng mo sebechir el nguu er chelecha el week me kede kuk mo chelebangel er a implementation er sel COVID mitigation budget er kid er chelecha el 2020. E President, el kuk dirrek el ungil chais er a WIOA, ak milengedecheduch er a Sepin er chelecha el tutau e ng ouchais el uase sel assistance el mo er a unemployed el chad er Belau a di dongiil sel grant award er tir el mei. E ngii a mo omuchel a sei kid el, me ng tirke kid el ngar er a training er chelechang el di me sei kid el award letter, e tirke kid tir a mo start el mo award er sei, mo start el disburse er sei kid el udoud el me ng kede olengit a rebek el chad el rokui el uase a lsekum dirkak mo apply, e bo mo apply. E ng dirrek el mle clarify er sel ko ng diploma requirements, se ng ngar er a diak el require e Salvador. Di sel mo application e toker er kau, e a lsekum ng diak a diploma er kau, ke ouchais el kmo ng diak a diploma er ngak, e a lengar er ngii a bla mo ridii, e te di sebechir el rullii a babier el uase, oi, mera el ngar er ngii e kuridii e merekong. Di se diak bo luchul e bo lak mo er a financial assistance. Dirrek el ungil chais e President, mla ta el dosaod er ngii sel kuk ta family assistance el dirrek el mo doruul tia kid el program. A di ng mo er ngii. A di longiil er ngii er chelechang e President sel agreement el mei el bo msign er ngii el di ua tia kid el unemployment benefit, el sel omsign er ngii, e tir a dirrek el mo sebechir el mo start er a implementation er ngii me ng. Sei kid a kora ungil chais el kirel sei kid el. E a kemam a develop er a kuk ikel mo kora criteria me a lechub e ng requirement er a ikel mo ngeso el mo available el mo er a public, I mean, a private sector, me ng el taem a ki develop er ngii, me sel mengai sel bla lsain er sei kid el llach, e bla mo sebeched el start el a rechad el apply e eligible el mo er sei kid, aike kid el program. Sei kid a kora di update e President er a el taem. Sei kid a di kluut el emphasize er a gratitude er kid el mo er a kuk tia el rechedel a ureor el longetmokl er ngii a Olbiil er a Kelulau. As you know, e te mle start er a weekend el pass aika el budget after a dodureklii el mong er se er a Sabadong. Me ng, I think everybody has a sense of urgency el kirel tiang, and everybody is working hard e Salvador, ng di kede blechoel kauklatk el uase ng diak el di lior er a choice er a Minister Sadang me a Minister Roberts er aika el tudong. Ng ngar er ngii a process el a udoud el buai el kirel tuobed. Me ng di mo klou a rengud, but I think things are coming along. E, of course, e ng ngar er ngii a ikel retroactive nature a bebil er aika el ngeso, me ng dirrek el meoud e ng di ng diak el mochoit aike kid el mle temar a rechad el. Sueleb e kede meet er a ambassador er a Merikel, e se a ta er a ngeltengeted e Salvador, if you recall, ngka el ambassador, beches el ambassador er a Merikel a bai mlo sebechel el mei er a Belau er a uchei er a lebo er ngii tia el lockdown er a tekoi me ng ngar er ngii a ua el ngar er a bab el chad el omtechei a kabelment er a Merikel, already ng station er a Belau. Me ng a meeting er kid er a sueleb a dirrek el mo mereng a saul er a ikel mla lebeskid el betok el bedengel a ngeso er tiei me tiei. E ng di osisiu el taem e kede lmuut el mo sianger e clarify ikel kuk beches el ngeso el uldimukl er ngii aika kid el tekoi er a WIOA. Me a lmuut el bebil er a ngeso el dirrek el bla losaod a Minister Roberts me a Vice President, as chair er a NEC. I think ng dirk betok a mo merael el mei, me a techall er a mo merael el mei. E, we all know el uase tia diak di el next month e bo el dibus, me a lechub el 2 months from now. Tiang a continuing situation, me sel llach el longetmokl er ngii a Olbiil er a Kelulau, el ngeso el mo er a government me a private sector, a diak di losaod er a 2 months, mesaod er a up until next year, even January. Me ng aike kid a reality me a berredel me a klungel a udoud el kid a mo ousbech er ngii. Me kede di olengit er a ungil understanding me a support er a rebek el chad. E a kumdasu a ikel ongtir a rebetok el chad el ngar er a social media me a rekuk di mle sebechir el chad er tia el joint committee er a executive me a Olbiil er a Kelulau er sel loureor a kmal well documented. E oumesingd er ngii a di melekoi a osisiu el tekoi. Me chelechang ak dilu er tiang e Salvador el uase a soad me a sebeched me a ngar er ngii er kid me a diak er kid, aika a kmal kakeakl el kirel delbedokel e mo er a olbedabel. Me ng yes, mera el betok a soad el mengetmokl, di klungel a udoud el kuk mei me a available a sel besebech. Me a uchul tia el bla lekedmeklii a Olbiil kongei me a President me a Minister a mo sebechel el osiik a tekoi er a omeleng el udoud, a medengei el uasei a di el ududel a beluu er a Belau a ng diak el sebeched el sumas a betok el kedmekill. Me kede nguu sel loan el nguu el mei e nguu el loia a Olbiil er a Kelulau e kede appropriate er ngii el mo er a ikel komakai el bingel me a omesodel mo rebetellel aika el udoud. E ng di klou a rengud el uase tia ta er a taem el mekerokl a economy er kid, aike el loan a bo dongituk el mo uchul e ng sebeched el loia a revenue er kid e harau, me a lechub e kede mo oeak a sel lomdasu er ngii a beluulechad me a betok el mekekerei el beluu el uase aika a sebeched el olengit el ua bo el tokubets el ngeso el sebeched el ousubes a lsekum kuk mocha ungil besul a beluulechad er a ta er a taem. Me lak el bo luchul el omekberaod a beluu, me a lechub e bo lomekioud aike el recovery efforts er a bek el beluu. Me ak mla ouchais er kid el uase kid me aika el rest er a Pacific Islands a ta uldesued el medengei el uase a ta er a kot el resolution el bo loltobed er ngii aika el beluu er a Pacific as developing island nations. A mo olengit aika kid el bank me a lending institutions el uase bo mtreat aika el loan el ua bo el grant. Me a lechub e bo lsebechiu el mlo basa me a kemanget el taem el sebeched el harau, me lak bo luchul el dirrek el mo mekioud me a lechub e lomekberaod aike el beches e ketmekill el tekoi el kiram el mo mengedmokl sel bo lemerek er tia el rakt. Aike kid a uldimukl er tia el uldasu er a policy er kid, e kede oureor el obengkel a Olbiil me ak mereng a sulir el pass er sel borrowing authority, sel a sebechel klukuk er a rechedel e kede sain er ngii, e Minister, me ng kuchais er kemiu a rechad er a media. Di sel kuk COVID-19 budget el omekedong er ngii cross, sei kid er chelechang a kuk kemiu a rengud el uase ng mla pass er a House, e ngar er a Senate, me sel a dongiil er ngii er a weekend, e ngak a kuk mo sebechek el mo sain er ngii. But altogether, e ng aika kid el efforts er kid a melemolem el merael, e kede make sure a rechad a diak bo lsengerenger, a diak bo lsecher, me a diak el mechoit aike el ngerecheled el kired el mengedmokl. Okay, a lengar er ngii a keremiu el mo er a Minister Sadang, e please. Sulang Mister President, e tia mo er a Minister Sadang, kora betok a news er a beluulechad el mla tuobed el kmo aika el beluu er a Pacific a kmal ua el ko mo kotai er ngii tia el pandemic, e ng obengkel a climate change. E tia el cross a kora diak el take into consideration a food security. E a Olbiil er a Kelulau a mla authorize er a President el mla se ng ngar er a 65 million el loan. Ng diak el sebechir el rullii a telia a rechad er a Belau el sorir el mo sers, me ng dirrek el bo lsebechir el melai tia kid el loan el molai er ngii er a World Bank me a ua ADB el diak olengil me a lechub e ng sebechir el mo forgive er ngii er a uriul e de start a ungil sers. Me ng mesaul e Salvador, e tilecha kmal kora ungil uldasu er chelecha el taem e ng bai kired el spend a temed el meruul a sers er kid me a family er kid me aike el beluu el dengar er ngii. A kot el uchul e ng soak el ouchais a se ng ngar er ngii sel $5 million el de ngiluu el loan el medechel available el mo er a aquaculture me a agriculture. E sel udoud el mei er chelechang a dirk medechel a $2 million el dirkak de utilize er ngii. Me kede bai encourage er a rechad el sorir el mo er tia kid el ngeso, tia kid el oblamdelil el uaseng dirk available el mo er sel relil available el mo er tir. E kemam ki bo moureor el obengkel a Development Bank me ng ua interest er ngii el mer eou me a rechad el bo lsebechir el mera el access er ngii e bo loruul a sersir el aike el request el omelekoi. Mesulang, Minister. Oi, sei kid e Salvador a dirrek el mle part er a meeting er kemam er a the other day er a ngar tiang a President er a Palau National Development Bank. Me aki dirrek el mla meketeklii a tekoi el mo er tir el uasei kam bo mtelekib el mimokl a otebedellel aika el udoud, in other words, take more risk el award aika el amounts el mo er a rechad er a beluu, me sebechel mekereklii a needed industry er a food security er a related businesses. E osisiu el taem e ng tia el udoud bo lerurt er a chelsel a beluu el kuk kora help el stimulate er a keizai me a rolel a economy er a beluu. Te medengelii sei. For example, a ta er a kureng el uaseng a di chelsel el buil e kede ngike el buik a mo sebechel el award er ngii sel request er ngii el mo start a siobai er ngii er a mengong me a aika el meruul a blatong me a rua klekedall er a utensils el ousbech a mengong. E mengiul a mesil el omuus er ngii er a India, e remuul, ruoll a betok el klekedall, me ng dirrek el klou el amount, ng diak el kekerei el udoud a lolai er ngika el buik. Ng di ng bebil er a ikel tekoi el mla mo kired el melisiich, le ng kirem a mengong a diak di, ng diak molalem a mengong, ke melalem a buuch me a mo sebechel ngar er ngii a mengong. Me a ikel industry el ousbech a lius, me ng kede dirrek el promote er chelecha el betok a rengeleked er chelecha el sebechir el meruul a cheluch er Belau, me a lechub e ng kosui, me a lechub e ng santan, aikeikid a mla mo kirel dirrek el. A kurrenges e Salvador e ng ngar er ngii a betok el chad er Belau el oureor el obengkel a Minister Ruby, e kuk meruul a kombalii er tir er a omenged. Me ng mo ta er a taem e ng diak di belkul a se ng te foreign vessels a mo uchul e ng ngar er ngii a tuna me a lechub e ng ngikel attack er a chelsel Belau. Aike kid er chelechang a ngar er ngii a udoud me kede ousbech er a rechad er Belau el organize themselves. E remuul a ungil keizai er tir el mo sebechir el ngar er ngii a mekekerei el dillir er a omenged, a lechub e ng chad er tir el kuk sebechir el help el start up er tia el duldu el uase ng domestic fishery program. Me sel ng diak a chad el omtok er a fishing, food security el oeak a omenged. Di aike kid a mla mo kired el think big e Salvador beyond er aika el mekekerei el di ert er kid me a lechub e ng bilsenged. It takes a commitment me a dedication, me ak mla dulii el lmuut el dulii. El chelecha el taem e ng diak el udoud. Tia el rengul a chad me a mera el ungil el plan er ngii me a keikak er ngii el mo kudmeklii a ungil siobai, e ng mera el mo sebechel el mekerokl a mo uchul a food security er kid a address. Aike el mle uaseng EQPB mondai, aike el bla el address a EQPB. Ng ngar er ngii a betok process er chelechang a bla bo el ngeso, a mla mo streamlined, a mla mo mektekud me ng olengeseu er a chad el meruul a business plan er ngii, a bank me a dirrek el government a small business office a obo er ngii el ngar er ngii a ungil idea er kau, te ngosukau el rullii sel business plan er kau el mo uchul e ng sebechem el nguu a business el mo er a, nguu a application er kau el mo er a bank. Me ng, I think, a point el kulekoi er ngii a uaseng ng diak di el udoud kung. Ng kired el mo telkib el take a high risk, e osisiu el taem me kid el chad er Belau me kede dirrek el mo kired el mera el melekoi a rengud e kudmeklii. Ng ngar er ngii sel 5 million er chelechang el mla mei el kirel a redil me a rengeasek. So, a lsekum ke women, e ng ngar er ngii a tokubets el ngeso er a siobai er kau. Omngeasek, e ng ngar er ngii a tokubets el ngeso er a siobai er kau. Omousbech a ngeso, e bo er a small business loan office me rullii a help er kau, rullii a application er kau, e kid a melemolem el mo er a bank me ng mo sebechel open up aike kid el application process. Me ng, I think e Salvador, ng kongei er sel point er kau el uasei maybe a blessing er tia el COVID a mla rullii me kede mo telkib el reassess a mera el priority er kid. E maybe we need to get back to basics. E mesaod aika kid el uchul a delengchekled me a kerrekernged el ultuil er a daob me a ultuil er a beluu. But again, in reality, el a remechas el a diak el ngar er a makit er chelechang e Salvador. Kemam di el uasei te ngar er ker. Te fill a application er tir el sorir el mo melai aika el udoud er a unemployment. Me ng aika kid a kuk, kede dirrek, kede remurt el kirel a uasei bo er a sers, e ng di el a te remurt a rechad el uasei ngak a soak el mo ngar er a list er a unemployed. Bo el ngar er ngii a, me ng aika kid a reality me a challenge sel de mekekerei el beluu. Me a ungil a idea, ng di in reality bebil er a taem. A lak mla ouchais er kau er a tirke el sorir el ousers a babii me a malk. Te ngmai a loan el mei, e uasei ng diak kengei el omechar a beches el cheduel a blil a babii me a blil a malk, e a blik el lak el mekngit a cheduel. Me te olengit el uasei kngai aika el beches el chad el mei el mechedui a blik, e kngai a mechut el chad el mei el mo cheduel a blil a babii me a blil a malk, le ng kora auanai er a osengel a delengchokl el uaisei kid. Ng di kdulii el ng oltobed er ngii, ng di aika kid a reality. Te ngmai a udoud e diak el obong a blil a babii a diak el lebit er sel mle part er a application, le ng bai mla otaut a udoud el mechedui a blil el olab a beches el cheduel a blil a babii. Now, kede sebeched a, sel a bank el dolengit er ngii me telkib el slack off er a condition er a loan el bla el fail el otireklii, e ng di kede uasei at least kung e mo mekeroul a babii me a malk me el, you know, bo er ngii a ultutelel aika el udoud el mengilai, e lak bo le fail a loan er kau me a payment er kau er a ta er a klebesei. So, this is a reality. I'm glad you asked about food security, ng di aika kid a reality el delebangel. Sulang, Mister President, el aike el 5 million el loan el lolekoi a Minister er a Finance, ng dirrek el ngar er ngii a grace period er ngii el kmeed el mo aika el loan er a ADB el ngar er a 3 years. tela el ildisek er a harau. Uase el aike el 3 years a grace period er ngii, me kede di pay er sel interest e a sel mei el bo el 3 years e kede mo pay er a interest el omekel a principal. Okay. Mesulang, Minister Sala. Vice President, ng ngar er ngii a tekoi er a NEC el kuk sebeched el share? President, el tutau el mer kau me a dirrek el tirka el chad er a media el rokui. Sei kid a ika kid a ika el ureor el merael el ua de kora mengedmokl er a beluu er a Belau me ng kede kmal make sure el uase ng diak tia kid el rakt er a chelsel a beluu er a Belau. Me ng ungil a ureor el merael, el a sel ngii a ua kuk lomdasu er ngii a NEC er chelecha el taem a tirka kid el ngeleked el tir a stranded el ngar er a ikrel Belau. De meketeklii el uase ng dirkak el mechoit, kede meketeketang el melatk er tir, e ng di osisiu el taem e ng soad el kmal make sure el uase a beluu er a Belau a selbechakl, ng diak a rakt er a chelsel, me a dirrek el preparation er kid el ngar er a chelsel a beluu er a Belau a ungil kldmokl. Me ng uaisei kid, me ng tia kid el ungil a ureor el merael, me chelecha kid a NEC er chelechang a kuk oureor el osiik a rolel. E sola e kede melai er tirka kid el ngeleked el ngar er a ikrel Belau el kuk mei er a chelsel Belau. Me ng uaisei kid, ng di ng kirel merael a cheldecheduch el obengkel a skoki. Kede ngeltengat el minister er kid er a Minister Obichang, ngka kid a kuk omtechei er a beluu er a Belau el mengedecheduch a tekoi er a skoki. Me ng mla mechelii a cheldecheduch, e sola e a sel bo lemoterekokl el sei kid el uase ng oingerang e ng mo sebechel a skoki el oltak er a rengeleked el ngar er a ikrel Belau el mei. E ngii a kuk mo omuchel a ikel ureor el mengedecheduch el mo er tirka el already ng merael el obengterir tirka el omtechei er kid el ngar er a Guam, me a Saipan, me a dirrek el Hawaii, el mengedecheduch er tirke el ngeleked, e dirrek el osiik a bek el rolel a arrangement, me ng ungil sel teletelel a arrangement er tir a lebo el siseb er a chelsel a beluu er a Belau. Kid a kildmeklii tia el skoki el mla er a Taiwan el mei, el oltak er tirke el mle smecher el kuk mla mo merek el smecher el chedad el ngar er a beluu er a Taiwan. E ng mla er ngii sel testing el milkedmokl er a Taiwan e mei, e sola te mei er tiang e mo er tia el mandatory quarantine er a beluu er a Belau, el lmuut el mo er a test er a uchei er a letobed el mo er a public. Kede osiik a bek el rolel e ng mo osisiu el process a doltaut er ngii el uase ng mekerang e tirka el ngeleked el stranded er a ikrel Belau a dirrek el ngar er ngii a kora mo mekedmokl el ngar er a ikrel Belau el bo loeak ngii, e ng dirrek el ua lebeskid a klou el assurance er a rechad er a beluu er a Belau el uasei ng ngar er ngii a ua el kora test me a lechub e ng ngar er a bla bo lderuul er ngii me a lebo el tuu er a beluu er a Belau e ng diak loba tia el rakt. Ng di at the same time, sel bo el tuu er a beluu er a Belau, e tia kid el mandatory quarantine me ng kirir el mo oltirakl er ngii el dirrek. Me aika kid el testing el ngar er a chelsel a beluu er a Belau me ng dirrek el mo mekedmokl. Me tia kid a soad el mechisii el mo er a rechad er a Belau el uasei as of now, e ng dirkak bo lebleketakl el uasei ng oingerang e ng mo sebechir el me soiseb er a beluu er a Belau, le ng di eou er sel cheldecheduch er a Minister Obichang el obengkel a airline. Sel bo lemekedmokl sei kid, e ngii a mochu sebeched kung el prepare el kirel sei kid el kuk omerolir a rechad, tirka el bebil er kid el tir a ua bla bo el stranded er a ikrel a beluu er a Belau. Di sei kid e President, e sulang. Sulang e Vice, of course, just to add on el mo er a lolekoi er ngii a Vice President. Saipan me a Guam a dirrek el ngar er ngii a cherrungel a border er tir. Again, Saipan a diak a chad el tuobed er a Saipan a mo lmuut er a April 30 el sal kmal mereched. E a Guam a ngar er ngii a quarantine, required quarantine, me ng diak el sebechem el me ngelakl er a Guam e lak bo mechelsim el eru el Sunday, kesengil e ng eru el Sunday. Me ng diak el sebechir el di otebedii a chad because a skoki me a sebechel el otekii er a chad er a Belau. Me aike kid a bebil er a kora ngar er a consideration er a cheldecheduch sel negotiate a Obichang me a rua United el kirel. Me a ta er a bla dobes er ngii el dulii, a United a in here for the money. Ng diak a kora di schedule er tir el di kiu el mekereklii e lak lodengei el uase tia, me ng we may have to do a charter in the beginning. E a uriul el kuk ta er a cheldecheduch er a uase, when can the business flights actually begin? Tia el doruul er ngii a kmal di kirir a stranded el students me a rechad er a Belau for now, e. Ngar er ngii a debesa techall me a Minister Sinton Soalablai, el ngar er ngii a kmal ungil information el obang e Salvador, a kumes e kede betok er kid a mo er a rengud el menguiu a tekoi er a Belau, me a lechub e sal kmal kemanget a tekoi er a Merikel el omesodel a tekoi e kede di mo. Di ngar er ngii a kmal ungil el actual siasing el me a teletael el bai sakai el obang, a kulengit er ngii me lsodii le sei kid a bai leketakl el mer kid a. Mesulang e President e ungil tutau el bek el chad. Kede oltirakl er sel Executive Order 438, e sel political ed, Political Education Committee a mo dmokl er a osisechakl er tia el beches el omelodech el mo er ngii er a ua tia el uchetemel a llach er kid el mo er ngii a sengkio er ngii er a ongeim el buil er a kot el sils, May 1. Sel lolekoi er ngii a President a aki mla ousbech er a sel technical committee, tirka el oureor er a Polaris. E merekong e totobedii sel map el oltirakl er sel ngar er ngii er chelecha er a uchetemel a llach. O, e chelecha bo desengkio el mo melodech er ngii e ng mo diak aike kid el, a lsekum kede kongei er ngii e ng mo diak aike kid el line el ua lotobed aike el rokui el kuk ngar er a chelemelled, tia el me a bebil er a beluu el ngar er a chelsel. Me sel map el lolekoi er ngii, e tiang a ki bo mesa er ngii el ekong er a media, ng dirrek el sel map el ki mo oltobed er ngii a kmeed el ua teletelel tia kid, me ng ekong e a sel ki bo merek el otelokl aikang, e ngii a kmal mo bleketakl aike kid el rokui el ngar er a chelsel tiang. El sel obo er a, ka le de kora di mesa example er tiang e. Sel debo er a bita er a Ngcheangel, e sel kmo kede mo tia el uchetemel a llach a diak dolodech er ngii, e sel aike el, sel ngerael, mo er a Ngebard, aike mo tuobed. Mo diak el part er tia el melled. O, mo diak el part er tia el kerensel Belau, e. El me, el lmuut el mei er a Siaes, el mei er a Mutiaur. Ng di sel kmal de kora dirrek el omes er ngii, sel de kuk tebe er a Keiukl, a Desbedall. Oi, e ngii a kuk tuobed aike el, sel domes er tia el line el bla lekedmeklii. E ng tuobed aike el mo el ngar er a kuk bitang, el mo lmuut el nguu tia el beluu er a Oikull me ng ngar er a chelsel. Tia el ngar er a Irrai. El oldengelengel e sel morael el mei, el mei ng dirrek el mei er a bita er a Beliliou, el mei er a Beliliou, e tia el Ngerchong a ultuobed. O, tia el chimo el beluu er a Ngerchong. Me aike el chelemoll el ngar er a bita er ngii, el mei el nguu a kmo klou el tedobech er a Beliliou. Chelecha el aki mla meruul a schedule er chelecha el Sunday, ng mla lobengkem e Salvador me aika el bebil er a radio station, dirrek el mo tuobed er a newspaper el kmal mo meketakl aikang el uase tiang a ua lorechudel el kirel a rebek el chad el rokui el kmal mo medengei el uase ngera kede chelebangel er ngii. Le sel negotiation er chelecha el obengkel aika el beluu el ngar er a bita er kid. Le tiang a bo dekedmeklii, a lsekum kede mo kongei er ngii, kede mo oltirakl a llechul a beluulechad er a daob. Oi, me ng sei kid a President a kora di kedeb el omesodel tiang. Ng di kede bai olengit a rebek el chad el uase me bo desengkio er a May 1, ongeim el ureor. Me a techelled er chelechang el mo sengkio, bo dodengei el uase ng ngera kede mo kirel ker er a uriul er sei. Adang, me di kuk mo sei kid e, a lsekum ng ngar er ngii a ker e bai bo kulasem el onger. Sulang Minister Soalablai, te milekar a otobedii ngerael me a karaua ngesias el mo diak el part er a beluu er a Belau. E le sel chelechang, tia el omelodech e Mister Salvador, se er a de pass er a uchetemel a llach er kid er a first me a second el kangkan, e osisiu el taem, e kid a beluulechad a meruul a llechul a daob. Me ng dimlak a cheleuid er sei. Kede ultirakl aikei, ng di se er a uriul er a denguu tiang er a 2008, a 2009 e ngii a pass a llechul a daob, tia el law of the sea. E se er a lepass er ngii e ng oterekokl aika kid el line el uase aika kid a dengar er ngii. Me se er a bo el uaisei, e ngii a tuobed aike kid el moll. Me ng chelecha el lorael a cheldecheduch el kid me aika el beluu el kmeed er kid, e ngii a kede mo kired el ngodechii tia el uchetemel a llach, me ng mo beot a cheldecheduch, e bai kilungii tia el beluu. Sei kid a dongetmokl er ngii. Sulang, Minister. Minister, tia, ng diak el connected directly to the meresaod er tia el constitutional boundary. A big question a sei tia el election a ko a kmal mereched el mo er ngii er a May 1st, ng ngar er ngii a techellir a rechad el request absentee? E le sel bo er a tekoi er a sengkio e lei, e se kuk mo ngerchelel a Election Commission. Ng ua lak ki bo msiseb er tir aika kid, me a ker a bai doker a mo er a Election Commission el uase me ng ngera process el okiu ngii el oltirakl er a llach. A kuk tebie er tia kid el political ad committee, a ki bai di ngar tia kid, me a ki ngar a di osisechakl tiang el uase tia ngera belkul, ngera ng mo kudmeklii, e ng di ngii di el tekoi er a sengkio, a bai sebeched el sebecham el rullii a uase bo dosengkio el rokui, tirke el ngar er ngii a techellir e sebechir el mo sengkio, bo lsengkio. Ng di tekoi er a rua absentee, me a kuk ikel detail er a tekoi er a sengkio, a bai ungil dongedecheduch er a rechad er a Election Commission bo longir a ilang. Sulang. Sulang, Minister, sulang a blai, sel doltirakl er a Constitution e tia el omeldechel a Constitution er a Belau a kmal meringel. Le ng kired el ousbech a lak el 73 tiud er a state. Ng ua ngera el di sel a state el kongei er a tia kid el uldasu, e ng mo sebechel el mo tekoi. E le se, 12. 12 out of 16 el state a kongei er sei, e ngii a mo omengai el mo part er a uchetemel a llach, di merekong el part er a uchetemel a llach. Ng di lsekum ng diak el bo el 12 el state a kongei, tia el uldasu a diak el bo el tekoi. Uaisei. Tia kid a klou a ultutelel el kmal ungil ker. Klou a ultutelel tia el bo dodengelii a rebek el chad. Me a governor, tirka el chedal a committee a ki five el chad er a committee. Me ng aki mo merael a bek el blil, melasem el mo ususel a rebek el chad el uase me bo dosengkio er tiang. Ng ngar er ngii a omtechei er a governor, me a omtechei er a olbiil, a president er a PCC, me ngak a chad er ngii el committee, e olengit a rebek el chad el uase me bo dosengkio le sei kid a klungel a sengkio el dousbech er ngii er aika el state el rokui. Sulang. Sulang, Minister, sulang, sulang, ng diak a kora udoud el ileakl el mo er tirke el chad el kuk mo oldubech me a rumtok er tia el uldasu. Salvador, me tia el ungil a kerim. Tia mera el mo yes me a no ngar er a ballot. Ng di, ng diak ki expect el uase ng ngar er ngii a chad er a Belau el betik a rengul er a Belau el mong e chetil tia el menglor a, e mesemechokl er tia el kerensel a beluu er a Belau. Ng ta er a ikel tekoi el ua doruul er ngii el diak a debate er ngii, le ng diak a omtok er ngii. Unless e ng soam el chad er a ngar er ngii a resechem el mo er a Indonesia me a lechub e ng Huriping, e ng locha soam el mengkekerei er a kerensel a beluu er a Belau. Me ng tia uchul me kede loudik er ngii, ng diak el soad a telkib er a Beliliou bo el part er a Indonesia me a lechub a Sonsorol, a lechub el ngar er ngii a, technically ngar er ngii a claim er tir el sebechir el mo claim aika kid el reef el outside er sei kid el line el bai ngar er a constitution er kid el uase ng kired el oltirakl er ngii. Me ng a llechul a beluulechad er chelechang el oeak a United Nations a mla recognize el uase a climate change a elb er a daob a merael el mei el mo tuecheb a betok el beluu. Me ng mla mo diak el sebeched el ousbech er a ua Helen Reef el uase sei a beluu el dengar er ngii a omalech el mo er a kmo ngke. Le di bo el daob, sel mei el bo er a daob er a ta el kluseng, ng mo diak a domalech el ngar er ngii. Me ng tia el llach a domesemechokl er ngii el uase a kerensel a beluu er a Belau a diak di le ikel chuobel el beluu. Ngike el dirrek el mla mei el bo er a submerge. Le reef er kid a rua, el mle ua Ngkesol me a rua Velasco Aike el dodengei el uasei ng ngar er a eungel a daob e ng di ng klou el ua el chelemellel a beluu er a Belau el kolek el ng diak el kired el meluk e soad sel cherrengelel a Velasco el klalo el mei er a beluu er a Belau. A 12 mile er ngii el kloklel a Ngcheangel, e a ikrel a 12 mile el kloklel a National. Me ng kede mesaod er a eungel a bertakl, sei a kmal klou. Me ng tirke el me di de sel uasei ng dirkak a milluches er a uchetemel a llach er aika el mla mo merek el erung el omtok er tiang. In fact, e te rokui el mla endorse er ngii me ng I hope e ng ngar er ngii a babilngir el dirrek el mo sebechir el publish er ngii a rechad er a media. Tirke el chedal tia el osisechakl er chelechang a oumesingd er tir a dirrek el mle chedal a second constitutional convention. Tiang a uchul me ng mle pass er ngii a Senate me a House el oeak a 3 er 9, or unanimous, tir el oldubech er ngii le te medengei el uasei tia klungiolel a beluu er a Belau. Me ng, of course, a lulsisechakl er ngii a mo mesaod a yes me a no, ng di kid a oumera el uasei ng kede rokui el chad er a Belau el soad a klou a rengchel a beluu er a Belau, me kede mo smecheklii el mo adhere er sel soad. Me ng ak ki encourage er a, ng diak a udoud el mo er ngii, e Salvador, le ng sei kid, ng diak expect el uasei ng ngar er ngii a rechad el ousbech a udoud el mo mesaod el uasei tia kired el mo no. Ki bai di encourage a rebek el chad el uasei a May 1st, e bo de sebeched el sengkio. Sel mle kerir a lei a klou a ultutelel, dirrek el uchul me ng diak a taem er a realistically, ng diak a skoki el sebechel el oltak aika el mo er a Guam, me a Saipan, me a rua Hawaii, e doruul a kora ongdibel el mengiil er a rechad e dolsisechakl er tir er tia el constitutional amendment. Ng ngar er ngii a social distancing er a Guam er chelechang me ng dirrek el diak a sebechem el meruul a rua ballot box me a voting precinct er a Guam er chelechang. Me ng kede mo er a, kede mengull a llechul aika el beluu el ngar er a ikrel Belau, e dirrek el aware el uasei ng diak a skoki el mei er a Belau, ng di oltak a cargo, me ng diak el realistically, ng diak el sebechel a ballot el reach er a rechad er a ngar er a ikrel Belau e mei. Ngera me ng kmal kirel May 1st, le llach a uasei ng kirel 6 months er uchei er a general election, e ngii a kemiu a kudmeklii tiang. Me a kot el eudel a 6 months a May 1st. Me ng, that's why we have to follow the law, e rullii er a. Di ta el mo uchul e ng mo diak a sengkio er a May 1st, a lsekum ng ngar er ngii a random testing er kid, e metik er a chimo el case el positive, and then we really have to cancel everything, me ng kede mo oeak a emergency declaration er a beluu er a Belau e stop. Di for now, e ng kede plan el kirel el ngercheled e kora diak a reason why we should cancel er tia el. Me aike kid, SORA, old age, diak SORA, me a constitutional amendment er a May 1st, me a old age May 5th, me a graduation, aike kid a kora domes el meklou el debechel el ongdibel el dechelebangel, and we'll continue to make sure e ng mo ungil a rokui el tekoi el ng merael a testing er chelecha el sils. Okay. Minister Chilton, kau ng di ngar er ngii a kora update er a remechas er a makit me a refarmers e ng dirrek el soad el Sulang e President, kede di ouchais el mo er a rebek el chad el uasei, kede mle meet er tirka el oumakit er tia el Ernguul Park, kede omes e ng ngar er ngii a ureor el merael er a Ernguul Park el kirel a tia el Oceans Conference, me ng tia kid el Old Age Center el kora ngar er ngii a ulengull er tirka el mekldibel er a center, tia el kuk doltaut er ngii er chelecha el taem. Me ng mo sebechir tirka el oumakit el me oumakit er a Old Age Center el omuchel er a next Thursday, e te dirrek el mo apply a ikal preventive measures, e kemam a mo olengeseu er tir el make sure te apply a ikakid el preventive measures. Ng mo omuchel er a next week Thursday er a te sorir el mei er a 6:30 AM. Ngii a dirrek el April 30, e President, AK Group, Farmers Association, me a Ngchesar me a Imeliik a omuchel er a Thursday, e kemam a kuk mo mengedecheduch er a rechad er tirke el ngar er a Ernguul Park, a Melekeok me a Beliliou. A Melekeok a medengei President el uasei te oumakit el olab a makit er tir me a Osiaol. Kede mereng a sulel a padre el kuk sei kid el. So next week Thursday, te omuchel Thursday only. A lsekum te mo betok a rechad el sorir el oumakit, aki mo meluk a temir me ng diak el klou el seked el di ta el chad a ngar er sei, apply preventive measures. E ki mla melekoi er tir a sei omsecher e ng diak komei, me a resmecher a tereter el lak el mei er a makit, e ki mo try el olengeseu er tir el dirrek el ouchais a se ngera makit el mereched me a rechad a sebechir el dirrek el di order, te oudengua el mei a old age e mla order er tir. Me mesulang. Mesulang, Minister. Kede kora dirrek el melechesuar a ta er a point, e Salvador, el kora telkib el diak el sal mektekud me a kemeldiil er chelechang me a kodall. So, in a way, that's a good thing. Diak el lak el bla bo lak, ng di kede kora dousbech er ngii. If you recall, a couple months ago, e ng kllolem, ng kleuid el kemeldiil er a one weekend. So, this is a blessing. Di kede mekekokid e kuk telkib el kora open up a techall er a kall me a kerrekerngir a rechad el tir a. So, with this, ak di medengelii a ta er a kemeldiil er chelecha el weekend el kemeldilel a kekerei el chad el dirrek el kmal dodengelii el betok el chad, a Thomas Taro. Le ta er a dean e ngerachel a tekoi er a skuul er a PCC. Ak di nguu tia el techall el extend a condolences er a klou el amt me a el mo er a family er ngii me a rechedal el kirel tia el loss of life er a ta er a mle kekerei el chad el dirrek el kmal dulusbech er ngii. Dirrek el kmal rirurt er aika el tekoi er a aquaculture me a tekoi er a food security el dirrek el kirel. So, with this, e ng locha di ikakid e Salvador a kuk sebeched el share er chelechang e de look forward el mo er a klukuk, aike el kuk update er a bek el chad. Kom kmal mesaul el rokui, a Rubak lebengked el rokui.